Malɛ, malɛ. A tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, ku cä luny kä yɛ. Kɛ kui̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋkä kɛ ŋi̱i̱c in bä kɛliɛn. Banɛ min la kɔn a lat kɛ tuk ŋi̱i̱cä bi kɔn a liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ma ruacɛ kɛ kui̱dɛ rit kɛ ruɛth thii. Ret ji̱ Israel kɛ ruɛth thii. Jɛn min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Mi guic kɔn mɛ ca lat wanɛ mɛ kɛ jiɛn gan Israel mëë cikɛ ku tɛth raar kä Egypt. Mëë ci kuäär Egypt ku luɛŋ. Ko ci nyin jiɛth kä lɔaac ti ci lɔcdɛ yar bä cikɛ tuɔɔk. Cɛ ku go̱r in ɣöö bi ku tuk ni gaat Israel ni kɛ buɔ̱m. Thok bi ci gaat Israel tɛth raar. Gua̱th ëë cikɛ cop thi̱n mëë dee kɛ kir ŋuɔk kui̱c kɛ jɛ. Cikɛ rɔw dol thi̱n. Ɛn wanɛ mɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ bä ɛ kɛn ji̱ Egypt kɛ ɣöö ɛn Pɛroo ŋuɔ lɔcdɛ kɛ mi bumɛ. Kɛ ɣöö cɛ wec guic, cɛ wec lo̱ jiääk kɛ jiɛn gan Egypt. Thilɛ nɛy ti la̱t kɛ tin la kɛn ka lät ni wɛn. Cɛ kɛ cop lɛɛr kɛ dic. Ɛn kam mëë tekɛ jäl ɛn kam ni tɔ̱tɔ̱. Ci Kuoth kamdiɛn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gaŋkɛ. Ku ci Kuoth kɛ moc kɛ nyiŋ mi pɛt mi buɔy kɛ wäär ala buay. Kä kɛ wäär ba muth kä ji̱ tɛ̈riɛn. Lot ni ɣöö gaat Israel cikɛ nyuuth ni tëë ci tuɔɔk rɛy wec. Kɛ lua̱ŋ Kuɔth ci kɛn kɛ nɛn. Ɛn da̱mɛ ci riɛk kɛl ben mi ci ben kä kɛ. Riɛk kɛ ŋäc kɛn jɛ, riɛk kɛ ti nhiamdiɛn. Yɛ jɛn dɔ̱ŋ, yɛ riɛk mi di̱i̱t. Mëë cikɛ liɛc jɔɔdiɛn. Cikɛ ji̱ Israel, cikɛ ji̱ Egypt ci kɛn kɛ nɛn. Sorry. Jɔɔdiɛn, ci riɛk kɛ rɛw. So ci ka nɛy ti te kam riɛk ni da̱ŋ rɛw. Ŋut dee kɛn a la̱t ɔ. Nɛy ti te kam riɛk ni da̱ŋ rɛw. Good morning. Rɛy riɛk ni da̱ŋ rɛw. Riɛk kä ti nhiamdiɛn ɛ kiɛɛr bäp di̱i̱t ɛn tith. Riɛk kä rɛwdɛ riɛk dee ni Egypt tin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ŋut dee kɔn a lat ɔ mi te kɔn kam riɛk ni da̱ŋ rɛw. Kɛ ŋuni dee tuɔɔk tɔ rɛy cɛri kɔn kɛnɛ loc kɔn. Ɛ ɣän ɛ laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Teni kɛɛl kɛ kɔ Kuäär. Rɛy nyuään kä kɛnɛ rɛy kɔcni diaal. Ɛn kɔc ëë ci, kɔc ŋäth kä mëë ci tuɔɔk kä ji̱ Israel. Ɛ jɛn tekɛ nɛɛku te wal ti̱ti̱ bä. Ɛ ɣän ni bo̱th nɛy kɛ buɔ̱m lɔaac rɛy riɛkni diaal ti nuŋ ɣɔw kɛ kɔ kɛ kui̱ ŋäth kä dak kɛ ji̱. Rep kɔ kɛ buɔ̱m lɔaac. Mi bi diɛw diɛw ni diaal bikɛ woc rɛyda. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ya ti la tuɔɔk mi ci riɛk ti kɔn gak piny. La ɣɔ̱ɔ̱ni ti bɛc bɛɛc ben rɛy ŋäthkä. La dual ɛ bä. Dual kɛnɛ bath lɔaac. Bikɛ tuɔɔk. Bi luer ben kɔriɛn. Ko bi luer cu tuɔɔk. Ko bi rɔ car ci thil luaŋ. Ɛŋu bi kulɛ lɛl ɔ? Bi diw cu ben. Amäni loc jɔk. Ɣöö go̱o̱ri ni ɣöö di loc kɛn gua̱n tɛ̈ru. Mɔ ci ji̱ guɔ̱ɔ̱rɔ. Ya, a wanɛ mɛ, gaat Israel cikɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ci kɛn ɛ nɛn. Cikɛ kɛn rɛy kä ti bɛc bɛc. Kä cikɛ kɛn gaŋ rɔ tɔ. Ɛŋu dee kɛn ɛ ŋot tëëk mi di̱i̱w kɛn ɛmɔ, mi dee kɛ rɔ luär kɛ jɛ mi dual kɛ kɛ. Ɣän i̱ thil ŋäthkä i̱ tekɛ kɛ jaakɛ kɔn bä. Kä thil ŋäthkä ca bee kɛ kui̱ kɛl kärɔa. Ca bee kɛ ti bɛc bɛc kärɔa. La bee kɛ ti gɔw bä. Ko bɛc bɛc la kɛn jak ni na kä dual. Ko cakɛ dee luäŋ kɛ ruɔt. Ti gɔw kɛ ti la mɛt kɛ ni na kɛ kɛ. Bi kulɛ jiɛn rɛy ŋäthkä kɛ mɛt mɔ. Kɛ min gɔaa ci guic iro̱ŋ kodi jek. Ɛn i̱ ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk kä gaat Israel. Kɛ kɛn ti la tuɔɔk rɛy ŋäthkä kä nɛy ti ŋa̱thkä Kuoth. Ɛŋu dee raanɛ ɛ ŋäthɔ kä thilɛ mi cɛ nɛn. Mi liŋ kɔn riet ca lar ɛ wanɛ mɛ Moses. Mi wä kɔn wä kä ciök ɛ 14 bäth 13 kɛnɛ 14. Riet kɛ ɣöö cua yɛ dual. Mi lɛ raan ɛ ji̱. Kä lɛr ɛ jɛ ɣä. Thilɛ mi dee ŋäthɛ. Mi cä ŋa̱thä tuɔm kä jɛ. A ka̱n tuɔm kä Kuoth. Kɛn gaat Israel. Ram ëë jiök kɛ mɔc rɔ kɛ ruëth deet. Ti bia näk kä bia rimkiɛn bat thuk duëli. Ɛ Moses. Mëë cɛ tuɔɔk thilɛ riɛk mi ci kɛn ɛ jek ci lo̱ckiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Mëë cikɛ rueth ti kiɛ kiɛr in di̱i̱t ci kɛn ɛ wä nɛn mi ca dee luäŋ kɛ ket kä ca dee ŋok. Kä cikɛ ji̱ ta̱a̱ riɛ nɛn jɔɔdiɛn. Ya ci kɛn guic ji̱ tëëk kɛ lua̱ŋ dɔ̱diɛn mi dee kɛ kɛn. Mi dee kɛ lip duɔ̱ɔ̱p, mi dee kɛ kiɛr ŋok kɛ jɛ. Cikɛ ŋa̱thdiɛn kɛ Kuoth. Ci kɛn ɛ ba̱ny piny. Cikɛ thil ŋa̱th kɛ ti lat Muthɛ kɛ. An rual i̱ di̱i̱t i̱ ci rual kɛ kɛ ca Muthɛ kueth. Kä ca riet i̱ jiäk ca kɛ lat. Kä kɛn ti diaal ti lat kɛ gök Kuɔth. Lat kɛ ni kɛ Kuoth kɛ thil ŋäthkä. Mëë ci Muthɛ jɛ lar kɛ. Cɛ kɛ jiök cua dual. Ŋut dee raan tëë cɛ dual lɔ kä kɛn min bi kɛn ni nɛn. Ka bɛ lo̱ckun piny. Guic ni ka̱n in bi Kuoth Nhial ɛ kɛn ni yɛ. Mi bä la̱t ɔ walɛ kɛ kɛn ji̱ Ijip ti guic yɛn kɛ ti. Cakɛ bi ben nyɔk kɛ nin amäni cäŋ kɛl. Riet ti tɔ̱ ti lat Moses kɛ. Thilɛ kɛ gua̱a̱th rɛy lo̱cnikiɛn. Ya kä kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Canɛ ben rɛy ŋäthkä. Rik diaal tin bäkɛ kɔn kɛ rik bec kɛ pua̱a̱ny. Kɛn rik gɔyni tin mɛt ɣɔw kɔn kɛ kɛ. Kɛ kɛn la rik ti buɔ̱m buɔ̱m tɔ. Cäŋ jiök mɛn kɔn ɣöö cuayɛ dual. Kɛ kɛ rik tɔ. La lo̱c kɔn tekɛ diw. Ya Kuoth. Kɛnɛ lar ci kɔn bi liw. Kä kɛnɛ lar in ɣöö ci kɔn rik bi jek. Kɛ rik ti jek kɔn kɛ ti. Cikɛ pac tuɔɔk kä kɔn nɛy ti̱ti̱. Kä cikɛ tuɔɔk kä ji̱ Israel kärɔ̱. Tuɔɔk kä nɛy diaal tin ci rɔ la̱th tet kä Kuɔth bakɛ ji̱ ŋäth. Kɛ riet ti gɔw ti ci lat Kuɔth ti. Ani dämaari kä nyiamaari. Ɛn ɣɔw ɛmɛ. Tëëkɛ bɛc bɛc. Kɛ bɛc bɛc ti ci Yecu ret kɛ kɛ. Ku banɛ kulɛ tekɛ ruɔt. Rɛy ŋäthkädan kɛ jɛ. Bikɛ dhil tuɔɔk. Thilɛ mi bikɛ pen. Kä ciɛ wee ci Kuoth thil lua̱ŋ. Ram daarɛ ci Kuoth thil lua̱ŋ. Yɛrɛ ni ŋa̱thdɛ kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Bikɛ tuɔɔk. Ce̱tɛ mëë cikɛ tuɔɔk kä jaak. Kɛn kɛn diaal li̱w kɛ lia̱a̱ köli. Ca tha̱a̱ŋkiɛn näk nhiamdiɛn. Ɛ guiɛcɛ. Ɛn bikɛ tuɔɔk kɛ rik ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Gua̱ndan ni Kuoth jaak kɛɛl kɛ kɔn. Rɛy ɣɔ̱ɔ̱ni gɔyni. Mi canɛ kɛ nhɔk a cikɛ wä lɔɔcdan kɛn ɣɔ̱ɔ̱ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ kɔn naŋ raar. Kɛ ɣöö kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni mɛɛtkä. Mi ca kɔn ɣɔ̱n kɛ kui̱ jiäkni. La bɛc bɛɛc tin bɛ la ɣɔ̱ɔ̱ni. Kɛ riɛk ti cuuc ni raan. Mi guic raan ɛ tëëkɛ dɔ̱diɛn mi dee jek. Kä raan mi biɛ moc kɛ lua̱ŋ. Ce̱tkɛ go̱o̱k guäyni. Ti lat kɛ ɣöö guic riɛkdun ɛmɛ mi bi̱i̱ kä dee luäŋ. Bikɛ ka̱a̱c raar kɛ dup ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛn bɛc bɛ̈ɛ̈c ti dääk Thɔl kɛnɛ Kuoth. Mi wëë kä gök Ɣädɔɔr. Ëë wëë thiec ɛn ɣöö bikɛ ruac kɛnɛ Thamuɛl. Ya lot ɛn ɣöö mi ci riɛk ti bɛc bɛɛc ben kä ji̱ la go̱o̱r ɣöö bi cap bi duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r mi bi ji̱ luäk, mi bi ji̱ luäk kä riɛk ti tɔ̱. Ɛn täämɛ la kɔn ɛ tekɛ jua̱th ti bɛɛc. Kä gua̱a̱th la kɔn wä thi̱n kɛ kui̱ jua̱thni tɔ̱tɔ̱. Tin bɛ la rik la kɔn wä duël wal. Thilɛ mi jiääk wä dan kä daktori. Kɛ kui̱ bec kɛ pua̱a̱ny. But ci kɛn ŋun ni tik. Kum puɔ̱ny tok rɔ kɛ bec. Ala juey. Ɛn juey ɛmɔ mi tëëk mi dee woc. Dee wuc ni dee wal tëë ci Kuoth kɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö thil gua̱n ni ɣöö kɛ thi̱n kɛn wal. Tin ca rial kɛ nɛy ti pɛl kɛ gua̱a̱r yɛn. Ya bikɛ thony thony ni tin thia̱k thia̱k bi kɛn kɛ woc ci kɛn woc ni lia̱a̱. Duŋ mi woc kɛ lia̱a̱. Ya kä thil nɛy ti dee lɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A cäŋ cikɛ juath kɔn woc ci kɛn kɔn dee pen lia̱a̱ kɛ gua̱a̱th in wä nhiam. Ɛn ni kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ti kɛn thi̱n. Tin ci Kuoth ɔ yac kɛ kɛ wanɛ mɛ. I̱ ba jiäk kɛ nɛy ti tekɛ ŋa̱th. Kɛ thuɔ̱k kä thilɛ kɛ diw. Mëë ci Kuoth ɔ rialikä wä bɛ gaat Israel i̱ bɛ kɛ naŋ kui̱c baar ci baar kööt. Kɛ riɛtdɛ gaat Israel wä kui̱c. Mëë ci nɛy kɔ̱kiɛn ti ji̱ tariɛn ti guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ɣɔn ni wä kɛ bä. Kɛn Kuoth ɛ nhökɛ. Kɔn ɛ wä kɛn a la̱t ciɛ mi wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn Kuothdan. Jathin ti kɔn kɛ jɛ. Kä mi li̱w kɔn bä. Li̱w kɔn kɛ jɛ. Tin ci Kuoth kɛ lar i̱ banɛ jek. Ɛ tëk kɛ ka̱n kɛnɛ ɣöö bɛ kɔn luɛl dueeri. Kɛ riɛm Gatdɛ ni Yecu Kritho. Banɛ rol nhial jek. Ce̱tkɛ mëë cɛ gaat Israel woc kä Ijip cɛ kɛ naŋ muun mi cɔali Kenan. Ɛ mun mi lony kɛ cak kɛnɛ liɛth tuar. Ca pa̱a̱r kɛ ŋu? Ca pa̱a̱r kɛ cieŋ nhial ɛn kɛn in ëë wä kɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ kä Baibol. Ciaŋ cuŋni tëë ci Kuoth kɛ thuk kɛ la̱t kɛ kui̱dan. Kɛ Yecu Kritho. Thilɛ kɛl mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r. Cɛ kɛn diaal thuk kɛ mi lɛt kɛ. Kɛ ben di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min bɛ wä la̱t kɛ mec tëë nhial ɛn täämɛ. Ɛ lua̱ŋ dui̱rkä. Ku cɛ lia̱a̱ kɛnɛ kueth cɛ kɛ thuk. Luaŋ dui̱rkɛ ɛ jɛn mi lät Yecu jɛ. Mi wä luaŋ dui̱rkɛ thuɔ̱k. Kɛ lätni tin diaal tin go̱o̱r Yecu kɛ i̱ bɛ la̱t kɛ nɛɛkɛ ti nyuan ce̱tkɛ tëë cɛ lät kɛ jaak. Bikɛ tuɔɔk. Bi ca̱ŋ leyikɛ mi thuɔ̱k bɛ tuɔɔk rɛy nɛɛni Kuɔth. Bi nyuuthni ti ga̱ykɛ naath ti ce̱tkɛ tëë ca la̱t. Bi wi̱i̱ kuën kä cio̱kä 20 kɛnɛ cio̱kä 15 kä Ɣöth ji̱ Ithɛrɛl. Ya di kä jek kä nyuuthni tɔ ga̱ykɛ naath tëë ci Kuoth kɛ la̱t. Kä cikɛ cop ni gua̱thnikiɛn. Kä lät ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ pal ɛlɔ̱ŋ. Kritho cɛ li̱w kɛ kui̱dan wi̱i̱ jiaath. Ɛ jɛn min ci Kuoth rialikä. Lia̱a̱dɛ nɔmɔ bi nɛy diaal. Tin ci riet Kuɔth ti nhɔk, thuk Kuɔth ti gɔw ti. Bikɛ thil te rɛy kɛn kä mi dɔ̱raar ce̱tkɛ gua̱a̱th, ce̱tkɛ mëë ci Yecu jɛ lar. Ni wä banɛ te gua̱a̱th in tëë thi̱n. Yecu bɛ luny jɔk. Kui̱cni ciaŋ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ciaŋ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Cäŋ te loc kɔn ɛ kɔn kɔn kɛ nyin ɣɔaa. Dee kɔn ni ɣöö banɛ kɛ wil jɔk. Cuanɛ puɔr kɛn kä liec kɔn jiök kɔn. Puɔr nɛ guic ni gua̱a̱th in wä kɔn thi̱n. Ɣän i̱ diet tɛth kä luaac Moses. I̱ ca kɛt kä cio̱kä 15. Kɛ ji̱ Israel cɛ kɛ nöŋ luaŋ bum kä mi di̱i̱t. Ɛn mɛn i̱ yɛn kɛ ɣän. Kɛ Kuoth kɔn moc kɛ buɔ̱m luaac mi di̱i̱t. Rɛy ŋäthkä kɛ banɛ kään kɛ min ci Yecu jɛ la̱t. Min ci Kuoth ɛ la̱t kɛ kui̱dan rɛy Yecu Kritho. Laŋnɛ. A jɛ Kuɔth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc luaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛn i̱ loc tɛth kɛ gua̱a̱th ci ka̱m kɔmɛ Kuäär. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä min bäkɛl liɛn. Kuoth cak ŋäcnɛ yɛ ɛn tekɛ tekɛ kɔmɛ cak ɣɔw jek kä rat dɔ̱diɛn. Jek nɛ yɛ kɛ ji̱. Cäŋ ŋot te ta̱kɛ rɛy tëëk rɛy bɛc bɛɛny ni ti ŋuan. Tin ci rɔ yac kɛ kui̱da ŋuan kɛ. Kä ŋäth nɛ yɛ bakɛ kɛ jek. Ku thilɛ mi ci lar mi la guut la baŋ. La beni kɛ luɔtdɛ. Ku jɛn ji̱n Kuoth in tekɛ tik. Kä jɛn ji̱n cak ŋuani diaal ɔ. Käm nɛ i̱ liak. Kä ti ci ka̱m Kuoth ti cakɔ liŋ ti. Kɛn gua̱a̱th mi kɛ ŋi̱i̱c in bäkɛl liɛn. Rɔm ni kɛ lɔcda Kuäär. Kä bum kɔ kɛ kɛ. A wee wä nhiam rɛy ŋäthkä. Kä kɔ cuɔ̱ŋ kɛ bum. A thil mi buɔth kɛ jɔ̱ɔ̱r. A rɛy tëëkä du mi ci kɔ col thi̱nɛ. Bɛ rɛyda Kuäär kä bakɛ te rɛydu. Thi̱n i̱ ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ani bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Gua̱thnikun diaal kiɛ gua̱thnikun diaal tin te kɔn thi̱n. Bɛ kɔn bo̱th kä bɛ kɔn gaŋ. Kä bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m. Banɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋni tiam kɛ jɛ. Ɛ rɛy gua̱a̱mɛ. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Gua̱thnikun diaal go̱o̱li.